Yeah. Isan'andravadinao io mikaiky kufatia wako asa misy raha tsy ampy donko aminao telefone tsy vita appel mitsofotro zafakajô asa vadinao drako mbola tsy afaka shaoko tsy baka amina problème fa vadinao mbola tegnerinota isan'andro izy mikaikikaiky ko avy amina ediny nefa oka meni nomboara izy ko avy amina anao tsy hoisy favalo toka tragnono ary tsy tsare izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina ekekindraiky zegny avy nitambaragna izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina tsy avy amina problème si boka amina ka problème matoaza heroeny saraka tikanize tsy fagnaraka ratonarô mankaleo sanandra zay malava ratonarô mankaleo idiragna antragno lava za tsy baka amina problème fa vadinao mbola tegnerinota isan'andro izy mikaikikaiky ko avy amina ediny nefa oka meni nomboara izy ko avy amina anao tsy hoisy favalo toka tragnono ary tsy tsare izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina ekekindraiky zegny avy nitambaragna izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina tsy avy amina problème izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina ekekindraiky zegny avy nitambaragna izy ko boka amina vadinao miramira fa avagna izy ko boka amina tsy avy amina problème si boka amina ka problème Mère Studio.